Dimapur te pani giri kena bishi jaga te flood hua dikhi paise. Etu opor aji Hornbill TV pra aftermath laga halat sabole ground report kurise. Etu homoi pani jama hua tu suki jaise, hoile bi letera aru gun bishi bia hoi kena dikhi paise, especially supermarket te. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Jua kali Hornbill TV pra yate supermarket area te pani bishi giri kena kinika flood hoina thakise, etu apni khan ke janai dise. Kunba manu itya flood hua piche te yate supermarket area te aro kinika thake, etu bi janibo mon thakibo. Etu nimite aji hoile bi yate same jaga te ahi kena flood hua piche te pani tu kiman diri thaki kena kiman juldi pani tu pulai jai, etu apni khan ke janai dibo nimite yate ahina ase. Moikhan jani paise, enika pujur pra, jua kali pujur pra pani bishi giri na jama kuri na thaka tu sam phale 5 baji, 6 baji phale etu pani tu sob pulai jaise koise. Kotha tu itya ekta kotha tu drainage system laga kotha koi ase. Moikhan jani paise ki ajikali etu urban development laga department pra ajikali etu drainage system tu itya moi yate moi la osor te thaka tu takhan itya drainage system banai kena itya etu drainage system tu yate phale piche phale Nagarjan phale connect kuribo laga ase. Jua kali pani bishi giri kena pani laga level sa hisab te etu almost etu basement laga tu almost 80% tu uthi jaise. To etu basement uthi ja laga tu itya moi khara kuri na thaka tu moi yate khara kuri na kali reporting kurise koile iman tak tu ahi thakibo de pani tu. Ekta bhal khobor, ekta bhal kotha tu pani tu pat jama hoi jai, hoile bi pat jai jai. Kintu drainage system bia hua nimite enika pani hoile bi pat jama hoi ja nimite bishi bhag alag alag colony te bi enika digdar pai na ahi thakise. Itya urban development pra ekta major etu drainage system tu banai ase. Kintu etu drainage system tu Nagarjan phale connect kuri na ase koise. Hoile bi main problem tu jua kali nohoile bi age din age sal phale kinika hoi jai, kile yate pani jama hoi jai koile tu, utu Nagarjan phale itya connect kura laga tu pani bishi hoise koile etu drainage system choto hua nimite tate phale flow na kuri kena aro backlog ahi jai, backlog ahi ja nimite yate pani jama hoi jai koi na itya koi ase. Moikhan itya Development Authority of Nagaland khan laga officials logo khan logote bi etu drainage system tai khan laga plan etu renovate kuribole laga, etu revamp kuribo na nai, etu laga opor te bi moikhan kotha kurise. To moikhan officials logo pra moikhan jani paise. Itya etu urban development pra etu drainage bana laga tu etu pra tu yate water logging kure laga, nohoile flood hua laga mamla tu etu solve kuribo naparibo koise. Takhan itya moikhan ke ekta janai dise ki takhan etu ekta open drainage banabole, takhan open etu laga area pra open drainage banai kena Dhansiri nodi te loi jabole etu open drainage laga etu government ke proposal dibole ase koise. Etu proposal dia la tu kinika response, government kinika response kuri kena etu fund dibo na nai, etu he ekta kotha itya moikhan rukhi ase. Etu ekta kotha tu poila lockdown age te etu basement khan tu etu taxi stand kuri kena taxi parking etu counter khan bi kuri na thakise. Hoile bi lockdown ahi kena enaka 1 sal 2 sal hua piche te maintenance nakura nimite enaka sob takhan maintain nakura nimite building khan bi etu sob bia hoina pani jama hoina eneka hua laga ase. Itya main concern tu Development Authority of Nagaland pra etu supermarket area mane Naga Shopping Arcade etu sob area tu takhan ke sabo nimite taikhan ke etu in charge di kena ase. Ekta dangor khobor paise ki etu building Naga Shopping Arcade tu 1980s te banai kena ahi ase, kintu ekbar bi major renovation tu bana piche te ekbar bi major renovation kura nai koise. Bishi bhag age side phale tu building khan tu bhal dikhe, kintu back side phale itya Naga itya yate town hall pra loi kena tate etu last tak etu ja laga stretch building kiman ase, takhan tinta phase hisab te banai na ase koise. First phase u age phale itya apni khan ke screen te bi dikhai dibo. First phase building tu basement tu more than 20 years na chulai kena itya pani sob jama kuri na manu bi gusi bole bi napare kena ase. Etu basement tu takhan dismantle kuri kena etu bia kuri kena notun banabole 2017 te Government of Nagaland ke etu proposal di na ase koise, hoile bi itya tak eku tate bi eku positive response nai. Aro department pra etu Development Authority of Nagaland takhan la officials pra bi directly moikhan ke koise, etu building tu safe nohoi koina takhan etu government ke bi koina ase koise. Hoile bi etia government bi ekta positive response napa nimite ine rakhi kena ase. Kintu more than 20 years nachulai na thaki kena etia ekta danger, ine major dangor earthquake aise koile etu, etia apni khan screen te dikha laga first phase laga building tu giribole laga ase. Etu tu lockdown age te etu tu chulai thakise, hoile bi etu bi renovate kuri kena nachulai kena eneka pani jama kuri na rakhise koile etu time bi ahibo, giribole time bi ine ahi jabo. Kintu etia moikhan jani paise, Development Authority of Nagaland hoile bi dan khan bi etu building tu olop renovate kuri kena takhan etu dukan khan nakurile bi renovate kuri kena takhan etu godown nohoile bi saman khan rakhibole godown hisab te takhan etu renovate kuri kena loi jabole ekta proposal banai na ase koise. Ki ki proposal banai le bi poisa fund nathakile tu banabo naparibo. Aro takhan koi ase etia fund nathaka laga opor te takhan etu main tu yate Naga Shopping Arcade te more than 500 tenants ase koise de, yate rent loi kena thaka laga. Takhan ekta koi ase, poila pra koi kena ai ase etu laga kotha tu. Yate tenants khan kiman ase, takhan etia rent dia laga bi government rate pra dia ase koise. Kintu bishi bhag tenants khan etu takhan time te rent nadia nimite takhan bi etu major alop renovation hoile repairing bi kuribole napare kena ai ase koise. Revenue generating agency ase, hoile bi takhan etia nijor staff khan ke office maintenance aro nijor staff khan ke pay dibo lehi ai jai, takhan etu revenue bi takhan etu collect kuri kena measure kuribole napara laga ekta challenges etia dikhi pai ase. Main concern tu etia Naga Shopping Arcade yate supermarket area te tu etu drainage system he ekta major concern ase. Etu drainage system bhal pra banaise koile 60 percentage tu takhan laga problem tu alop solve hobo le laga bi kotha koi ase. Kintu etia takhan ke ekta etu shopping arcade ke sabole dia ase, hoile bi etu rent laga opor te tu takhan koi ase time tenants khan thik pra time nadia nimite fund bi bhal pra nahi koi ase. State government laga opor te bi ase, takhan proposal etia proposal bi di kena ahi ase koise, hoile bi government pra okay nakoa tak, government pra poisa nadia tak tu tai khan laga office dan yate thakia office rakhi kena yate revenue collect kuri kena yate pra major renovation repairing kuribo, nohoile bi drainage system bhal dangor banabo koile bi takhan laga himot te nai koi ase. To etia Government of Nagaland laga hat te opor te bi ase, etu ekta major etu area te develop kuribo koile. Etia apni khan dikha nisna hoi, etia tu etu Urban Development Department pra etia tu kurina ase, hoile bi etu bi alop tu halka flooding la tu halka kuribo, hoile bi etu pra tu solve nahobo. To bishi bhag etia jua kali ekla nohoi na, etia Indian Meteorological Department pra bi ahibole din te 4-5 days aro pani bishi giribole laga predict kuri kena ase. To etia tu major development hoile bi kuribo naparibo, hoile bi yate same jaga te aro pani flood hobole ase de ahibole din te. Enika hoina aro gari khan etia especially parking yate, Tata Sumo private gari khan yate parking kuri kena etia counter khan bi chulai ase. Hoile bi ahibole din te aro same thing enika hoi jabo. Hoi, iman jaldi tu takhan etu renovate kuri kena jaldi tu kuri naparibo. Hoile bi ekta next summer, this summer khotom hoi na winter time te government pra bhal response di ase koile, takhan la proposal khan bi drainage system bi bhal banabole dibo koile tu, etia next year tu drainage system bhal banaise koile, etu area laga flooding laga situation bi alop etu tu control kuribole laga kotha koi ase. Overall, building khan bi, structure khan bi sob bia hua ase. Major renovation aro major repairing bi etu kuribole laga bishi baki ase. Gun tu iman bhal tu nohoi, enika he alop this year tu enika he aro pani bishi girise koile enika situation he aro jabo. Future nimite government laga hat te ase aro Development Authority of Nagaland laga hat te hobo, takhan mili kena bhal pra ki kuribo lage etu kurise koile aro tenants khan bi time te takhan la rent dise koile alop tu manage kuri kena etu Naga Shopping Arcade hoile bi alop tu renovate kuri kena sapha aro beautified kuri kena ahibole laga etue akha kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.